CPIM bai ringja bon no kitinge sabrum amchai regai haba nok phal nok thangpai sing angjakno phia fungni jorabo amchaini juda juda CPIM haba nok khobui hatini kisa phal nogo hor phunangai rekha samustra tangai rok hatini phal nok rok khame khoglak ni slaipono mane khne khamga hani shawi mankha hor nangthani sabrum SDPO sabrum police hor buthanai brindia rok pal khlaio chaitong mabai hor buthari malakha